Tēnā tātou katoa te iwi hoki mai anō rā ki tēnei te tākaro whakamutuna ki waenganui i ngā tīma o ngā kōtiro o Rahori te i raro iho i te 14 te pakeke. Ko Te Arawa kai tō māua taha māui, ko Raukawa ki runga kai tō māua taha matau. Ana te haere tuatahi tonu atu i a nei nā o Te Arawa e tukituki ana i tō rātou tīma. Ka rawe. Ko wai ka toa i roto i tēnei kēmu ngā kōtiro 14. Taku whakapono ko nā Te Arawa. Te Arawa, ne? Oh, kia kaha Raukawa ki runga. Uh, Hai, ka pai. Uh, Tūnui Nathan, tērā rawa te o mātou Tūnui Nathan, ko haramai ai nena ki nā toru koata. Kua haere tonu atu ki tērā taha rā anō. Whānau whakarotahia mai nei a Nina i tēnei wā, kai te noho tonu atu i a ia ko ana te whana atu i a Nina. Engari ko tahe atu ki roto i ngā, i ngā ringaringa o, o Raukawa. Aroha mai, ka ranui tae mai nā ingoa ki ahau o te tīma o Raukawa. Engari ko te haere whakamua tonu atu i a Nina, a, te tokowhā mō Raukawa. Oh, ka rawe te oma whakamua ki a Nina, ka tata tonu, uh, tekau mita tonu kai roto i te whenua i a Nina, i roto i te rā, ko Tamaki tō rātou haika. A rawe tō mātou tō rātou haika, me te tākara tonu hoki a Te Arawa. Uh, kai runa, kai raro ko Summer Steele, uh, tērā rau ko Raumati Stevens. Nā, toru koata i roto o waho. Ka haere whakawhiti atu i a Nina ki roto i te rārani o Te Arawa, i roto i tēnei, kai te haere tonu te nā tākaro ki a Raukawa. Ā rawa te oma atu o te haika o Raukawa, engari ka, ka taha noa ka tau ki raro. Tākaro whakamutuna tēnei i a Nina kua tae mai ki a Raukawa. Ā, 10 mita i roto i te whenua o Te Arawa. Ana te hara, oma tītaha atu, o te whana tēnei e whāia atu nei, ana te whana, kai hea te haika. Ā, rawa te hopu atu a te parirau i a Nina. O, o, me te rutu atu anō hoki a te haika i whai atu i tōna pōro. Kai wānanui tonu nā pau koera, ko tahi mita noho mai te rārani piro o Te Arawa i a Nina. Anei te whakahoki mā Te Arawa, ko tō rātou haika tēnā i a Nina, ā, ko Lauren, Ma Lauren Martin, enari, te reka o taku ahikiri. Kei te hoki mai a Kao. Ko wai tērā? 12. Ko tērā. Tūnui Nathan. Oh, ko tēnei te, ko tēnei te wāhanga katoa. Ēnei kōtiro i roto i tēnei wāhanga, te kemu whakamutunga. So, ka whawhai tonu, ka whawhai kaha rātou ki te whiwhi i te toa o tēnei wāhanga. Hoki mai te pōri ai nina ki a Raukawa. Kei mita tonu i roto i tō rātou whenua. A wena whakamārama tēnei, ka tāmana ki te mutuna kai te ori tēnā kaute. Kua haere ki te kaute koura, hei whakamutu pena ka ori tana nā kaute. Nā te hāmene i ānei nā o Te Arawa, te reo ma whakamua. Kāre i tika te tīmata atu. Hoki mai ana ki tō rātou kai, kai tīkapa i a ēnei hai whakahaere whakamua. Ā, nā te oma tītaha atu o tō rātou haika i a ēnei nā mō, mō Raukawa. Huri mai ai nei te haere, ka rawa te oma, ko te parirau tēnei mō Raukawa, hā rawa tana tata tonu, 30 mita kei tana haere whakamua. I waimira i rutu ki raro, ko te kairau tēnei ko oma haere tonu atu. Ki te hoki mai a Te Arawa ki te kaha rutu. A me kaha rā te rutu ko tata atu i tō rātou rārangi pea nei te oma tonu rā ti haere rā. Tatania ki te whiwhi te piro. Te parirau tērā, te parirau. Ah, kua whiwhi te piro. Ā rawa te oma te parirau mō Raukawa. Kite anō i tērā, ne? Āe. Anei te hoki mai anō i a ēnei nā, o te, o te oma atu a te, a te wahine nei nā. E, tā te tini o wawai hoi, ko, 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 te haika tēnei kua piro mō, mō, mō mea, mō Raukawa. Ana, whanau, kore ki te whā, ki a Raukawa ki runga. Oh, kei te tino whawhai rātou nē mō tēnei. Mm, mm. Me te kaha uh, mirimiri i tō ahikirīmi. E, te mitimiti. e ko taku tina rā te, tēnei. Uh, nā reira, kai motu tāu tēnei mahi, ka haere tonu nā mahi, ka haere te tākaro, me haere no nā mahi. Ka whai tāma ki te kai, kua haere ki te kai. Ka rawa te kiki kua awa, nā reira ka... Kua whiwhi tērā ne? Ai, ai. Ai, ka pai. Kore ki te ono, ki a Raukawa ki runga. Piroi nei tērā i a wai. Uh, mō, mō. Ah, kare te mohio. Aroha mai. Hoki mai a Te Arawa ki Wārinui i Ānina ki te whakarere i te tīmata atu. Tēnei toru koata. Whana atu. No, kāre i haere teitei te pōro, i haere ke mā mai mō tini nā tātou. E me te takahi o ngā wāwai o te hoki mai i a e nei nā a Raukawa. Te tino kaha rātou ki te whiwhi ngā mita, nē? Oh, he rawe nō tā rātou, mana te mea kai te omo torotika rātou, kāre rātou, kāre rātou te oma tīta, kai te oma torotika. Ai, he pai tērā o tēnei kēmu whakamutunga. Mana kua hāmenehia anō Te Arawa. Kei riro ko tō rātou haika hai tīmata atu. Pātai koe he aha i riro e māna haika kai hea wā rātou poumua, engari kai te whakatā. Tino kaha te rewhiri ki te uh, puhi i tōna wihara ne. Ah, nā te mea e, he, he whānako pōro i roto i te tākaro. E rua ke nā kai tākaro ka tarai te tīkapa mai te pōro. Ora, ko Harris te kōrero i a nei ki te kāpene. Nā reira, ko tēnei uh, hāmene i a Nina 30 mita i roto i te whenua o Te Arawa, i roto i tō rātou hāwhe. Ko te parirau anō nei tēnei mō te oma. Tāhua, ana, ko ki te ko. Ngā tāhua mō te oma. O, rawa tāna piro, tāna piro. Ka pai nama rua mō Raukawa ki runga. Aroha mai kare mātou e mōhio i te ingoa o tērā kotiro, engari me kite anō i tōna piro. Ka pai. Ka rawe ke tana oma. Ana, kore ki te tekau, ki a Raukawa ki runga. Ah, ko te kiki kai toi te, toi te haramai, me te māma o te kiki. E tata tonu ki ngā pou koura. Ka tae koe ki te kite, tino uh, pīrangi rātou i tēnei nē. Ko te hiakai. Ai, tino hiakai, hikaka rawa. And ko tērā ka pīrangi ki te kite i roto i tēnei kēmu whakamutunga. Kāre he raruraru ko awa te kiki. Kore ki te 12 Raukawa ki runga. Tēnei wā kua hua. Tae mai te rā ki te poupoutanga o te rangi, kua hua mahana haere, ā, o te tika kai te tino maroke te papa tākaro i āianei. Ka rawe te whakahoki mai a te Raukawa tuatahi te tākaro. Nā, ko tā Tāni Irehei tēnei, e aukati atu ana i te oma, o Te Arawa. Ua o mātou te te, oh, ā, rawe tana oma. Ka te, ka te raruraru o Te Arawa, kai te tiaki atu te, kia oma atu nā, a Raukawa. Ka, ka rara te, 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 te hare kotahi mai. Ka rara te hare kotahi mai. Kia kaha ki te oma whakamua oh, ne. Te mahina maitai ki te, te, te parirau mō, mō Raukawa. Ana te hara ki tērā tahara anō i āinei nā. Oh, ka te haika tēnei kua kuhu atu, kua tatari te tae atu. Kua kūpēke haere, kua tūtahu atu. Tuku nei kua piro. Hai, kua piro rau tēnei i a Raukawa. Kua tonu tēnei i tō rātou haika. Tahi, tērā mō Raukawa ki runga. Me tō tāua mōhio no ngā mahi tīmata kē mai nā Poumua, tae atu ki te parirau rā, Ai. ki tana oma tītaha atu. Oh, he ātaahua tēnei o kōtiro ki te oma. Ai, tino tere tō rātou mm. haere nē. Mm. Ana, whānau, kore 16 ki a Raukawa ki runga. Heoi, ka tatari mātou mō te koura. Heoi, ka noho tērā kore ki te 16 Raukawa ki runga. Kia kaha Te Arawa. Ko te pai tonu pea te hau o Te Arawa mā tā rātou tākaro tuatahi i tata nei. Ai. Tā rātou tākaro tonu ka te kotahitanga. Ai, ka pau te hau, te hau nei. E kia kaha rātou ki te whakahoki mai. Te pōro. He mahina nui tēnei i a Nina mā Te Arawa ki te hoki mai. Uh, te tatau i a Nina kai te, kai te koi katoa ngā kaitākaro o Raukawa. Tino pirangi rātou i tēnei. Ū, ka rawa te hopu. Ah. Ka pai te utu. Tana iwa o Te Arawa. Maraea Akiha. Āna, ko ua tāmana ki te wahine nei te, te parirau. Ka rawa te whakaoa atu. Ka rawa te sama steel tēnā. Hei te kite atu ai. Nā, ko Summer Steel tērā kua āmenehia. Kai, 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 kai te puta mai wana pukuriri, ehara ki a ia, ki wana hoa tonu pea. Anei ko te kairau i a nei nā mō Raukawa. Te kaimita tonu i roto i te whenua. Ā, ko te tōtara o Riona nei tēnei. O, enari, ka rawe te rutu, ka rimu, ā, kua tā mai ko mea ki te whakamuti atu ko Darby Smalling Hutch mō Te Arawa. Ā, kua hāmai ki te haika i a nei nā. E, e reihi hoiho ēnei tokorua ko te, ko te haika me te parirau o Raukawa. Ka rawe mō te oma. Ka mutu kāre he oma tītaha, he oma whakamua ke. Haere ki te taha matau. Ka, kei waenganui tonu. Ai, kia kaha Te Arawa. Me nuku whakamua. E, kua moho rātou i a nei, e toru kē nā mai ki te rutu mai te parirau o Raukawa. Kua motu rātou kia tūpato ki tēnei te tamaiti ki te oma. Whakikingia. Mutu. Te tākaro whakamutina tēnā, ko te mea ki kia mau i a rātou. Kia whakawhiti mai ai te pōro. Ana kua pērā ka tonu. Engari ka rawe te kiki, ka rawe te hopu, ka rawe hoki te wawao. Ai. Tika O tai. Te Arawa. Kēmu pai ki te, ki te mātakitaki i tēnei uh, kēmu whakamutunga. 5 mita mai tō rātou rārangi piro i a nei. Nei te hoki mā te pōro. O ka tonu ka whai wāhana a Darby's uh, Smalley Hutch. Ki te kapo mita mai hei haere whakamua. Uh, ko, ko, ko Mia May, ko Mia May Sullivan, tēnei, o Te Arawa. Ana hore a mano i ai nei na. Ua pahi mai ki tēnei tā o tata tonu ko Hōhipera te pāhi. Ka whakaroto engari kua kapoina mai te pōri ane te pau ārai mō Raukawa. Ka pai te aroa. I hē te pāhi whakaroto engari kua puta pea ki waho. Ai, kua puta ki waho. Tūpato ki ngā rewhiri. Eh? Ngā linesman waho. Heoi. Kua puta ki waho nā reira kua waimarie anō a Te Arawa. Ka hoki mai te pōri ānei kai a Dani Irihei. Ana tana mātunu i ana nā Darby Smalley Hutch. Ā rawa tana matatini te kaumi, ā wāti te kaumi te tana haere whakamua. E reke te mahi mā Te Arawa i ai nei nā he oma whakamua. Hey Sullivan. Ai. Hapa, ka whakawhiti atu tērā taha. Taha Te Arawa. Engari ko Hāmene hi anō. Raukawa. Tēnei te wā me tino āta haere. Āta haere. Darby Smalley Hutch. Ai te pukumahi tēnei paua. Me tēnei kotiro, Mia May Sullivan. Danny Hey Oh, Eddie Hey aroha mai. Tino pai tēnei kōtiro, nē? He rawe tēnei tana play, a tākaro tuatahi. Ai. O, ko Shari Haywood tēnei, kua mātou Shari Haywood i a nei, tēnei tonu te katia mai o te Keats. Uh, kua tae atu ko Michaela Masters i a nei, ko titiro me pāhea atu ki a wai. Ai, kia tūpato, Raukawa ki runga. Ko te haramai, te aroha. Whakahoki mai nei a Nina ki tō rātou kai tīkapa, ka tukuna atu ki tērā taha rā anō. He piro tēnei e whāia nei. Ahai, ka pai. Piro tuatahi a Summer Steele. Ka pai Summer. Me titiro ki tērā anō. Mm. Try time for Te Arawa Waka in the under 14s kōtiro final. Ka rawe. The score at the moment, 80 minutes gone. Tino pai. Koe ara, whā, ki te 16, tonu ki a Raukawa ki runga. Kei te tino ngana ngā kōtiro o Te Arawa ki te hoki mai, ki runga i ngā piro. Te wahi ki ia nei nā, pena ka taea anō e te kiki atu te te koura hai whaiwhai atu i tā rātou piro. Hoki mai nā taumahatana i a Nina ki tō rātou kaikiki. Ā, tuku mō nei ko Summer Steel. Kua whiti mai te rai, nai nei ni matua. Ka pai ki. Ana hai te wāhi kai konei tāu e noho ana. Ko te heke mai hoki te ua ko raruraru tāu. Ai. Kua mutu tā tāua mai. Ai, me waiho mō Utah me Namu. ā, kāre ka whiwhi. Nā reira, kāre i awa te, te kiki. Ka. He pai, ko tērā te mutunga o tēnei hāwhe. Whānau? Tā mai tātou ki te wehe nā rua i ānei nā kona kaute 16 tonu kia Raukawa, e whā kia Te Arawa. A ko ake nei ko hoki mai ana māua, kia mau tonu mai. Mauri ora. Manager for Raukawa ki runga ko T Joseph. Graham T Joseph te Raukawa Manager. Kia ora anō rā tātou koutou e noho mātakitaki mai nā i te kāinga, ā, hoki mai anō ki Puke Te Whero, ā, i te tuarua o te, o te hāwhiki waenganui a Te Arawa kai tō māua taha matau, ā, me Raukawa. Ā, ko Raukawa kai te taha Māui, otirā ki take nei koutou i ngā kaute i tēnei wā, ā, ko Raukawa kai mua e haere ana, ko te pātai kē me pēhea a Te Arawa e hoki mai ai. Ā, ki taku whakaaro, tuatahi, kia mau ki te pōro, tuarua, ā, kaua e ha, ka haere ki te tākaro i te wawao me rārani tā rātou haere, kaua e tere o mātu, ka tuwhera mai he hauru, hei, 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 hei kuhu atu mā, mā Raukawa. Ko ngā wawao o tō rātou rārani i a piro te mea ā, tuatahi hei whakaaro mā rātou. Ana i tēnei wā ko Raukawa, ko haere whakamua i e 15 mita kei te, te, te oma whakamua tēnei o ngā poumua. Tekau mita i a nei roto i te whenua o te nua ki a o Te Arawa. Te haere atu i a nei ko Tāmaki tō rātou haik. Ko takahi atu te pēni hīni kai te reira tonu e, e tāpiri atu ana nā kaitākaro o Te Arawa ka ari te pai nā tākaro a Te Arawa. Anei hoki mai ki tēnei taha i a nei nā kua haere tonu atu. Kua kita atu rātou te rārani piro e haramai ana. Kua taka te pōro, tēnā waimaria, tēnā tino waimaria. Ā, ka kite koe kai te, te āhua nā tākaro a Te Arawa. Kei te timotimo noa atu rātou ki te, ki te kaioma. Kāre i te rutu ki raro. Nā reira, kua waimaria a Te Arawa, kua hoki mai te nonoke ki a rātou i āinei nā. 10 mita mai tō rātou rārani piro hai wawao. Kua teka atu tō rātou kairau i a Sherry Hayward, a Sherry Hayward. Aroha mai hai purati te pōro ki roto i tēnei nonoke. I roto i tēnei te tākaro whakamutuna o ngā kōtiro, 14 te pakeke. Ka rawe te oma atu a Tūnui Nathan. E ko hoki mānu i ānina ki a Darby Smalley Hutt. Me te, te tukituki atu i ngā hoariri ka te tārewa mai ki runa i a ia. Tāti rā te ki tērā taha ka tae te pōri anina ki tō rātou parira ko kuhu whakaroto mai, e tika tonu ka kuhu whakaroto mai a ia. Ko Chantel Lawson tērā. Ko i puta ki waho, o, ka rawe te hoki me te oma te pōro, hou tō rātou pau ārai āne ko Mackenzie Anderson Tito, ā rawe tana oma, engari ka rawa no hoki te rutu. Ka roto tonu tō rātou whenua, ko tō rātou kai, kairau tēnei āne na ko āre he mataku te kōtiro nei a Dani Irihea, ahakoa te pōteketeke, engari ko te raruraru, taka whakamua te pōro i a ia. Ai, ki te tino hoki mai a Te Arawa nē, mm. i roto i tēnei hāwhe. Te kimi rātou i tētahi wāhi. Ka kai te kite koutou te, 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 te rau. Kare tēnei te 10 mita, tatu no 15 mita ke te hoki whakamuri. 10 mita noa iho. Kai te tino hē nā mahi a te rewherī nei. Tērā pea kei te tākaro te rewherī anake. Hmm. Hey? Ah, ko tana makare e moho i te kau te 10 mita. Tata ne 20 mita kē tēnā hoki mai ki muri. Kāre i te pai ki a Te Arawa. Hai wawao. Otirā, rawe te ruti. Um, wai tēnā ko Tūnui Nathan. Ko Mati Ainina, ko te, te kai tīkapi Ainina mō... Ko Maulina Leatherby tērā, nama iwa. Kia ora. Ka pai. Ā, nā te oma atu a Neanea tō rātou haika, koe tō rātou haika. Te Maia Sweetman. Ka rawa hoki tēnā ina. Te Maia Sweetman, ana kai te oma haere tonu a Te Maia. Uh, ki te koe, te ahakoa te pakupaku, mahi, kai te mahi nui kē rātou ki te ruti i a ia ki raro. Tērā pea kei roto i tōna ingoa, maha te huka. Ana hoki atu i a Nina, ana koe te... 17, ai. Ko Kōtuku Hennessy tērā. Hoki mai a Nina, ai a, ai a, te, o te, o te whana. Whakamutunga. O, ko taka whakamua te pō. Hei taka whakamua te pō. Ana, ko hoki mai anō te pōri a Nina ki a Raukawa. Tino waimarie rātou, nē. E tera ki māku te kite. Anei te whakaritenga atu i a Nina. Uh, o te monoke hei te, te taka whakamuatana o te pōri tō rātou haika. A, me te kaha anō hoki o Raukawa ki tāri te whakapōrearea haere i te whakahōhā i te kai hopu i te pōri. Ana ka hoki mai te pōri ānina ki a Te Arawa, ki a Cherie Hayward. Whānau atu ki tērā taha, ki mai ana ki tō rātou na. Te oma. Samas. Raumati Stevens tērā. Oh, ka rawe te oma. Engari ka rawe hoki te puta, ka re hoki ko tērā oma. Ka re moho te noho mai ki roto. Uh, a Raumati Stevens. Ko tērā te rutu tuatahi nē, so mm. mena ka Ko te tākaro tuatahi noa iho. Kua maumauhia. Kua maumau. Mm, mm. Maumau. Ana kua mate anō rātou ki te wawao. Hei konei ka kite atu koe a, te mātauranga o te kaiako mō Raukawa, te mātauranga o te kaiako mō Te Arawa. Kai te tino raruraru te, a, Te Arawa. Ana ko mea tēnā i aine ko Sophie Cornelis. Kuringia tērā pōro ko tiro. Tua taka whakamui trai te pāhi roto i te tākaro. Kua hoki o waimarie anō i āinei nā ko Te Arawa. Ko Te Arawa. Te maumau te Sophie Cornelius, tērā i trai te pāhi te pōri roto te tākaro. Engari ko te nunui hoki, 14 noho nā tau o tēnei tīma, o ēnei tīma. He rite tonu tana pakeke te 18 te nama i tana tuara. Te nuinga o ēnei kōtiro ka pērā. Tino nui, 13, 14 anake ngā tau o ēnei kōtiro. Nā nā kai te kite koe, kai te maumau nā kai te tākaro. Ai, me pupuringia i tērā pōro, ne? Me tuku kia tuki nā mea pīki whara kai ona. Tino pai tēnā roto. Tae ai te hoki whakamuri. Kai tīkape tēnei. Kare mana hoi te whai haere atu i a ia. Ka mai a Nina kia manaia Hanuera. Sophie Cornelius. Engari kua tanihia mai te pōri ai. Oh. Mackenzie Anderson tito tērā nāna i whārako mai te pōro. Ana kua hāmenehia i a nei nā ko, ko Raukawa. E paku iho te waru meneti kai te toi i a nei nā mā Te Arawa ki te hoki mai. Nei, number waru. Ka tīmata tonu i Ainina ko, tā, ko Maraea. Darby Smalley Hutch. Ah, Darby Smalley Hutch. Ah. E Manaia Haniera. Ah, paki nei te tatā tēnari. Te mōhio rātou ki te oma toro tika pēnei a Tūnui Nathan nei. Ah, ka mate rā Raukaroto ki whakamuri ki te kūpēke haere. Ai. Anō, pirangi ki te toa i roto i tēnei kemu whakamutunga. Ka kaha, me, me oma tōtika. Ai. Ka kaha ko Manaia tēnā. Nā, ko tata atu a Te Arawa i a ia, kei te rona tau te whānau e tautoko mai nei a rātou. Ka pai te neke o te pōro, tā Maui. Nā, ko mea tērā kua, kua awai nā Rikarepa e tau te pōro, ko Raumati Stevens. Whānui. Nā. Ko Whiwhi. Ko te mohone. Nā. Ko te mohone koe, ko te pātai kei riro i a wai. Nei te mai te tātou. Me titiro anō, ko nama rima tērā. Nē. Oh. Lō Te Arawa. Ka he, ka rera he Kore, kore kau he ingoa ki runga i tēnei, so ko nama riwa, nama rima mō Te Arawa, kua whiwhi i tērā piro. Oh, ka te Kai te. Kei a mātou ētahi technical difficulties kore ngai i o mātou. Te tikana kua waru kē tā kau te ai. So, Ia waru. Waru, ki te 16 tonu ki a Raukawa ki runga. Ka whiwhi, ka. Noho nā kau te ai nei 16 ki te waru. Ana. Koe. Ka pai. Engari, kāre i mutu mai konei. Nā te mea 10 meneti tonu kai te toe. Ai hoki mai mā rātou. Ko tēnei te wāhanga ka tino whawhai mō tēnei, mō tēnei hāwhe. Ko te taraike me, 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 whai, me whai wāhana rātou kia pira ki te tatai nā pou koura. Ai. Kia wai hoki te kiki. Tika tau matua. Nā te whanatu. Tee up, Raukawa, tee up! Kite atu koe. Oh, kua takangia i te pō. Ka hua nei kua... Ai. Ka whakamua te pōri a Te Arawa. Ai. Nā reira, te kite atu i a nei, kua hua nui haere nā tāngata kua taetae mai ki te mātakitaki. Kua mutu haere nā tākaro wetaha o nā whīra, kua tae mai ki te i tēnei whīra. Ah, ki te mātaki. Te mātaki nā, nā, nā whakamutina, nā whāinga mutina. Nā reira, kua tau mai tēnei nonoki ki roto tonu i te whenua o Te Arawa. Nā wari noho te puru atu. O, ka rawe nā rutu. Ka tika nā rutu. E, ko mea tērā i kuhu mai ko Lauren Martin. Oh, number wha. Ai. Ko ai tērā. Te ami. Te ami a Mairi. Mm, te ami a Mairi. Ka rawe tana oma. Ruke tana, tereke tana kapo whenua. Te hoki whakamuri tonu nā te ao. Ā, ko te haika tēnā, ko te Maia Sweetman. Ai, tino kaha ia. Tērā pea e whetū ki roto i te rangi nei, ne? Ā, tērā pea, rāua ko te parirau. Ai. Ā, ko Atlanta, he, he tairiki. Oh, ai. Nā reira, kua tarai te puta, ka rawe te wawao a Te Arawa. Ki te koe kāre nā tamariki nei moho te tā te tāwhine tētahi tētahi nei. Ai. Kia kore e puta ki waho. Ka te noho ki atu rātou ki reira mātakitaki ai. Kia kaha te roa. Ona kai te maumahara rā mātou i konei, ko te, te, ko te, ko te, tēhi tino nui a te pō nei, a tō tātou tīma matua, o nā Kiwi kai te tākaro ki nā Tonga, ma te pō nei, a, me te titiro tonu ai, pehea te whakaaro o te o nā, a, nā tīma a tamariki, i roto i a Te Arawa, e nākaunui nei rātou ki te pātukituki, ki te Play Hutupōro Rīki Māori. E te nuinga o rātou e tākaro ana i tēnei pō, nē, kua haramai i tēnei tōnamana? Wai, ai. Ki ake nei, 37 ngā tīma i haramai mō ngā kōtiro i roto i tēnei tōnamana. E tino rahi tēnā. Tino rahi tēnā. E nāna i whakatakoto te pōro ki raro. I, ka mahu te pupuri te pōro ka tukuna e ki raro. A ki te koe, koinei nā mahi uh, rorohipi a te kaiako. Kāre i tika tana ako i wana kaitākaro. Kia kā ki te ararē, ne? Focus. Ka maumau, ka maumau. Ka tau ka haramai te pōro ki a rātou, kua whakawhiti anō ki tētahi taha. Me pēhea e taea e Te Arawa te hoki mai mai konei, ka kau i a rātou te pōro. Tere tonu te whānau ki te parirau nei kia uh, Taylor, Taylor Singh. O, tēnā kaha tēnei o ma. Uh, te kaitīkape tēnā. Ai, ka Ina Leatherby. Uh, ka rawe tēnā tākaro. Kahi he tērā mai a Taroa. E kai ka. Tūhapa. Nā reira, kua toro te ringaringa te, te kairau mō Bailey. Whasat mō Raukawa. Oh, kua whiu atu kia nama rua, Raukawa. Oh, ko te nama rua anō nei tēnei. Taylor Singh. Ah, Tere tonu tana tū mai te parei te pōro. Kai te raru i a rātou a Te Arawa e hoki whakamuri ai. Kai aia te maha o ngā huka. Ai. Ka rawe, ka rawe te wawao a Te Arawa. Pungia te pōro, ko te ro. Te kaumawhā. Oh, ka pai. Kua whiwhi te piro. Ehe, i puta ki waho. Puta ki waho. Ka aroha kotiro. Ka rawe nā, ka ki, te rei puta ki waho. Koe rā taku titiro atu, taku moho nei kua hoatu ia te piro ki a rātou. Ah, kua whiwhi te piro, nē? Ah, kua whiwhi te piro. Ah, tērā pea ka tae ki te kite ka aroha mai mo tērā. Pōhēhē kāre i whiwhi. Koe nā i puta kē ki waho. Ki te kohau te rinarina o te, o te, o te kaiwhakawā i te taha. Ki tau tana ringa e piki ana te āhua nei, kāre e taea e tāua te kite atu i a wai. Raukawa ki runga, Te Arawa 8 ki te 20. Toru meneti kai te toe. He aha o whakaaro, ka taea Te Arawa ki te hoki mai? E kao, e kao. E kao. O toru meneti, e tino roa tērā. E, e, nā, nā te rahi o a rātou hapa. E, te taka i te pōro. E, e, kāre i te tū tika i te hapa i roto i nā, i nā mākatana. Nā reira, kāre i awa. Kāre i whiwhi te kōrero. Nā reira, kua noho nā kaute tonu te 20. Ā, e, kua, kua kite tonu atu ai nena ko... Ana, ko, ko tutuki tēnei tākaro ki waenganui i a Raukawa, te omaoma atu o nā kōtiro o te tīma, ka tika tonu tā rātou oma atu ki te awhiawhi. Taku moho nei, koinei te tuatahi kua wikitōria i a rātou. Tēnei reanga o nā tākaro mō nā kōtiro. Ka mihi atu ki a koutou Raukawa, ka pai tā koutou mahi. Otirā, ka aroha atu ki a Te Arawa, i te moho me te mōhio tonu i paka, i pakana anō koutou i te ata nei. Nē, nā reira, kāre pai i tika te whakatā kia hoki mai. He aha wōu whakaaro? Tino, tino kaha Te Arawa ki te, you know, noho ki roto i te kēmu, engari nā te, nā runga i te tino kaha o Raukawa ki runga i whiwhi rātou i te toa, i tēnei kēmu. Tēnā koe. Nā reira te iwi ka mutu ake rā i konei tēnei nā finals o nā kōtiro 14 ki raro, te wikitōriatana o, o, o tēnei haramai i roto i a Tainui, i a Raukawa, ki konei, ki Tāmā, ki Te Arawa. Nā reira, ako ake nei kua tukuna atu nā taona ki wēnei taitamariki, me taku mōhio ā muri hoi tēnei, ka inoahia te tia te tōna tīma mō nā Māori 14 te pakeke ā muri. Nā reira, ko māua rā tēnei e mihi atu nei ki a koutou i tahuri mai te whakarongo. Ka waiwareware, ako ake nei hai te Kua tata te taima ki ngā whakamutunga mō tētahi o ngā tākaro. Mātaki tonu mai, ako ake nei ka hoki mai anō ngā kaiwhakapaoho. Ko ai. 16 kotiro hei te haurua i te rua. Haurua te rua, ngā kōtiro 16 te pakeke. Ka pai. Kia ora, noho ora mai. Mauri ora whanau. Thank you.